Rouzig niverenn 271. C'hoari. Klask er skeudenn. Ur pesk-nij. Ur pesk furlukin. Ur pesk eskenn. Tri benveg sonerezh. Troioù-kaer Rouzig. Ar strinkadenn. Petra 'mout oc'h ober, Rouzig ? Oc'h a reont goap ouzhin peogwir on bihan. Ha perak pakañ er strinkadenn ? Kreskiñ a ra ar plant pa vezont douraet. Oc'h a ran ar memes tra. C'hoari. Tres ur spiralenn war pep pladenn evit lakaat anezho da dreiñ. Da-unan. Tres un toukan. Ha setu echu an toukan. Laka livioù a bep seurt din. Kas da dresadenn deomp, ur profig a vo kaset dit. C'hoari. Lod eus ar benvegoù-mañ a vez c'hwezhet enno. Klask ha liv anezho. Istor. Kanaouenn Pan. Un deiz gwell e oa hiziv. Deiz kentañ an hañv e oa ha klevet e veze c'hwezh vat ar geot troc'het. Pedet oa bet gwellañ kanerien ar barrez da ganañ en enor d'an deiz hirañ eus ar bloaz. Dont a reas Alfoñs, ar boc'huzig, Daphne, ar vuoc'h, Moutig ar c'hazh hag Annaig an dañvadez. Kanerien a-feson e oant. Met p'en em lakjont da ganañ asambles, me 'lâr deoc'h, pebezh reuz ! Re uhel e voa mouezh Alfoñs ar boc'huzig ha re voud hini Daphne ar vuoc'h. Mouezh moutig ar c'hazh a oa raouliet hag Annaig an dañvadez a huche leizh he mouezh. Peur, me ho ped, a lavaras a-greiz-holl Pan ar bouc'h, a-raok ma grogfe ar glav da gouezhañ puilh ha mogerioù ar gêriadenn da faoutañ. Tennañ a reas eus e sac'h ur benveg liesliv eus ar re gaerañ. Selaouit mat son ar fleüt ha heuliit ac'hanon, mignoned. C'hwezhañ a reas en e veñveg burzhudus. Sevel a reas mouezh ar boc'huzig, ar vuoc'h, ar c'hazh hag an dañvadez. Kanañ a rejont a-unvouezh, kanaouenn Pan. Tamm-ha-tamm e voent heuliet gant sonerien all. Setu ma kanas ar gêriadenn a-bezh betek ar c'huzh-heol. Penn-kil-ha-troad. Ijin ton ar ganaouenn a stlap ez daouarn. Setu pochoù kanaouenn Pan. Erru eo an hañv adarre. Dindan an heol e redo ar vugale. Betek ma vo ruz o jodoù ha teñzorioù leun o chakodoù. Lidomp-lidomp ar c'houlz nevez, ra vezo leun a levenez, ra vezo joa hag eürusted keit ma pado ar bed. Iskisat tra. Heol e-kreiz an noz ? Merzet 'peus ? Hiroc'h e vez an devezhioù e-pad an hañv. En norzh pellañ ne'z a ket an heol da gousket tamm ebet e-pad an hañv. Soñj 'ta, lugerniñ a ra an heol an nozvezh-pad. Gallout a reer mont da bourmen, da neuial ha da c'hoari er-maez a-hed an noz. Penaos 'vez lavaret ? Ar gwiskamant. Ar c'hinkladurioù. Ar skolaerez. Ar skolaer. Al laz-kanañ. An aktor. An aktorez. Ar ridoj ruz. Al livaj dremm. Ar barr-livañ. Ar maskl. An destenn. Al luc'hvanner. Ar gurunenn. Ar bragloeroù. Labour-dorn. Savomp ur c'hoari diskar-pennoù. Penaos ober ? Ezhomm 'po da gaout c'hwec'h boutailh laezh goullo, 50 santilitr, paper liesliv, kreionoù liv, seizenn beg, div loer, greun riz pe fer, daou lastikenn. Didroc'h ha stag paper livet war pep boutailh gant un tamm seizenn beg. Tres un dremm warno. Troc'h al loer ha leugn anezhi gant riz pe fer. Serr anezhi gant ul lastikenn. C'hoari. Lak da vizied da bourmen war ar gwenojennoù betek an ti tok-touseg. Klask ar seizh diforc'h etre an div skeudenn. Respont. Ar vuzhugenn e plas ar silzigenn. An tok war penn ar preñv. Liv divaskell ar valafenn. An domatezenn e-touez ar sivi. Ar sivienn war ar wastell. Ar ranig war liketenn ar podad mel.